Menir! Menir! Aduh. What? Ada apa, Cinceng? Kok lari-lari seperti itu? Di sono ada si Bagong. What? Si Bagong? Nih, Tuan Menir. Yang namanya si Bagong nih orangnya nih. Jadi kau yang namanya si Bagong, ha? Aduh, jangan, Centeng. Jangan. Kau yang ngelawan sama company, ha? Masih kurang ajar. Aduh, aduh, aduh. Menir, pan ini ditembak. Perampok harus mati. Sekarang mayatnya buang ke hutan. Ya, Menir. Aduh. Aduh. Si Bagong sih badannya berat jasa. Kebanyakan makan kopan babi kali ini. Aduh, bukannya makan kopan babi yang begini mah. Kebanyakan makan hak orang lain. Makanin duit orang miskin. Saya kagak ngerumah jasa, mana awak gua kecil jasa ngegotong-gotong dia. Ini. Terus gimana Din ini? Bangkai si Bagong. Kita mau gelepakin aja begini. Atau diurukin. Yang begini mah nih, bangkainya bau. Udah mana baunya ngubengnya di situ. Cepat ketahuan, mending kita urukin yuk. Iya juga, Din. Kita tutupin yuk. Yaudah, tutupin lah. Ya ada aja di sini nih. Nah, iya nih, back down nih. Tuh, kelingkingnya jangan lupa. Dia mah kelingking nongol doang nggak bau. Weh, weh, palanya tutupin tuh. Ya udah, gampang dah. Kita keburu dilalarin. Keburu ada orang lu. Ayo buruan. Udah biarin pantat Udah. mah, ayo. Udah, yuk. Man, itu kita digeremin kagak ya? Ji. Udah jangan takut. Kagak, masalah kita ngebuang bangkainya begitu aja itu. Gue mau ngeri direp-rep doang kalau lagi tidur. Alah, pasti percaya begituan. Tenang, ntar ada Tuan Menir. Pasti tembak pakai dia mah. Mati dua kali berarti. Udahlah, biarin yuk. Dan kue sudah buang itu mayat si Bagong. Beres, udah. Good. Kue memang luar biasa jadi orang. Tapi, Nir. Kenapa? Ini biasa, aduh, apa ya? Ini loh. Kue kenapa? Itu garuk-garuk tangan. Mau ada apa kue? Ini. Nih, liatin dah. Tuh, begitu. Paham kali lah. Dan kue rupanya mau itu imbalan. Tenang saja. Pasti company akan kasih. Ini imbalan buat kue. Aduh, makasih jasa ini. Ini bener ya. Rezeki mah kagak kemana. Cinceng, mari kita berangkat. Siap. Nih, lumayan kan gua jadinya gara-gara ngebilangin si Bagong. Jadi bisa kawin lagi ntar malam gua. Mantap nih. Wadah, ada ayah-ayah apa ini? Ih, jangan-jangan setan si Bagong ini mah. Ih, ngeri ah, kabur! Ji, perasaan tadi gua jalan nggak ngumbruk begini dah. Ini kenapa jadi ngumbruk begini? Astagfirullahaladzim. Orang tak ini? Ini orang mati apa begini? Masih hidup ini bengkak begini? Lah, masih hidup ini. Atau penuh udah bengkak kaya. Tong, tong. Atuh bangun. Ji, lu tiba amat di mari. Parah. Pasti perbuatan si Menir ini. Ayo dah. Gua bawa pulang juga nih anak. Jangan, jangan, jangan dicabut kebun pandan saya, jangan. Makanya, lu mau nggak nih kebun lu mau jual? Kalau lu mau jual, gua suruh centeng gua nih suruh cabut nih. Teng, cabut biasa. Ini kebun pandan saya sih minang-minangnya. Kalau ini jual, terus saya usaha apa? Ih, kasihan demam. Makanya, utang kudu dibayar. Lu kan punya utang sama gua. Giliran utang maka gak mau dibayar, kebun gak boleh diambil. Enakan lu jadinya. Ya elah, demang timbang utang umet saya kok. Sampai diritin, diganti pisang batu ya, pisang batu ya. Banyak loh ya, kasih 2 tandan ya. Ya. Enak aja lu, gua dibayar sama pisang batu. Buset, lu mah enak jasa. Giliran manisnya doang lu mau minjam lu ke gua. Giliran mau bayar ya lu. Gua nggak mau tahu. Tanah ini buat gua. Kalau lu seandainya ngelawan sama gua, kayak si Bagong lu mayat lu. Mau nggak lu? Ih, jangan kasih Bagong. Kalau saya mati, ini saya sama siapa mau bercanda cakep jasa. Kasih kesempatan satu kali lagi aja ya. Besok-besok aja ya. Ya, Demang ya. Ah, lu giliran tagih ya lu tarsok-tarsok. Kakak, hari ini gua pengennya lu harus bayar. Nggak mau tahu, tanah ini buat gua. Ini beneran Demang nggak ada hari ini. Tuh, jangan sekarang, ya, besok-besok aja Demang. Udah, gua mah nggak percaya. Lu memohon hari ini, Kak. Udah, hari ini mah gua pengen lu bayar. Kalau lu nggak mau bayar, udah. Tenteng, pukulin. Pak Tenteng ngapain? Dari tadi gua mukulin lu. Ngapain lu? Mukulin? Ih, kata saya mengelitikin kali. Di belah sini nih mukulin nih, beneran saya lagi encok nih. Ji, Demang. Gak bergerak dipukulin Demang. Demang pegangin cepet. Lama. Saya mongkek nih. Jangan Demang. Hah, lu Jangan, Bang. tibang Saya mau dipukulin dapetin, aja lu Bang. ngelawan lu. Bang. Pukul. Aduh Demang. Aduh capek Demang. Aduh capek jasa. Ini orang dipukul gak bergerak-bergerak. Aduh, Demang. Capek. Di, ini lu orang bukan? Satu orang lah. Di, aduh, saya, gua kesama, Centeng. Bakal megangin. Lah, begini mah nggak ada kapoknya lu dihajar gak. Ayolah. Tuh, sama tangan gua gak pegal megangin. Aduh, udah begini mah dah, kita balik dulu dah. Udah besok, udah gua kesini lagi dah. Gua kayaknya nggak sanggup udah megangin udah. Tuh, bingung nih ngajarnya pakai apa nih. Ayo, Teng. Aduh. Saya capek Demang, jalan Demang. Ayo. Gendong Demang, gendong. Ih, gua mah. Ih. Aduh. Demang, mau kemana Demang? Sini nanggung. Sebelah sini masih pegel. Sini. Ya, dia pergi. Weh Bendot, itu kemarin gua dapet denger dari warung Potima. Itu rupanya si Bagong ditembak sama company. Ah, yang bener lu, Bang. Yang bener, Bang. Lu nggak percaya amat lu. Udah pokoknya lu kalau ada company hati-hati. Kerja yang bener. Ya. Iya, Bang. Company lo. Company, woi. Tabe, Tuan. Wow, rupanya ada pekerja di kebun ini milik company. Centeng? Yup. Sini. Ah, ada sedikit rezeki buat kalian bertiga. Akan mencukupi kebutuhan kalian di rumah. Cukup itu buat menghidupi keluarga kalian bertiga. Harus rajin-rajin ikut kerja sama company. Pasti kalian akan dapat cuan lagi. Centeng, Yup. mari berangkat. Waduh lu tong. Mana masih muda lagi. Jadi dolok lagi awaknya. Bismillahirrahmanirrahim. Lah. Dah, bye lu Tong.